guys, kata kita ada di sini pokoknya. Kalian sudah berdoa dulu ya. Oh iya, berdoa dulu. Jangan lupa ya kalian bawa senyuman biar kalian nggak dari Indonesia kan. Itu api kan apa? Habis berapa? 4 makanan. Ya, kita makan ya. 2 makanan. Aku habis 3 makanan deh. Iya, coba lagi ya. Iya, habis 3 makan. Sekarang tinggal 2. Rasa cappuccino. Enggak guys. Woi. Ngopi woi. Kakak kita deh, kakak. Ini dia ngevlog, jangan lupa kalian subscribe. Eskimo apa? Eskimo Hime. Gambar itu nggak salah Jejak kaki itu. Jejak kaki kayak hewan udah diedit itu. Iya. Nah kan guys. Ya, Ada tahu beneran ya guys. Aku makanannya udah habis. Aku belum sih, tinggal satu.
Ayo dimakan. Bentar guys. Oke. Dimakan ya. Bye bye. Jangan Bye-bye. lupa like, comment, share, dan subscribe. Karena aku udah senang banget. Bye bye. Hah?